Bonjour les élèves et bonjour tout le monde. C'est la 47e leçon du playlist A-Level Pure Mathematics, syllabus 9709. Et c'est la dernière leçon sur le chapitre de Complex Numbers. Et dans sa leson-la, mo pou tret kelke kestion de Cambridge, past exam question from recent years, savedir lezane 2023, e enn kestion dan lane 2022. Mo koumanse par fevriye-mars 2023, papie 3, version 2. Kestion nimero 4. Li dir nou solve the equation 5z divided by 1 plus 2i minus z, z conjugate, plus 30 plus 10i is equal to 0, giving your answers in the form x plus iy, where x and y are real. Now, e mo ti kapav dir let z is equal to x plus iy. Mo anvi dir let z is equal to a plus bi, oubien ib. Biensir, where a and b, ti bizin mansione where a and b are real. Anou mansionn li la. Where a and b are real. Sa apartien a lansam de nonb reel. E la, akote la, mo dir, be, puisque z is equal to a plus bi, z conjugate is equal to a minus bi, z times z conjugate is equal to a square minus i square b square, minus i square, se minus minus 1, li vinn a square plus b square. Ok. Therefore, 5z divided by 1 plus 2i minus z, z conjugate plus 30 plus 10i devient, isi la, hein, sa bout la, se enn trik akote sa. Nou kapav mem met enn separasion. Insert shapes. Met enn separasion pou li la. Vwala. Which is equal to 5 times, nou ranplas z par a plus bi. Nou ranplas z, z conjugate par a square plus b square. E 30 plus 10i res parey, me selman, mo anvi eliminate the complex number from the denominator. What I do? I multiply the denominator by its conjugate pou mo gagn enn real number, me selman mo bizin multiply the numerator also by the conjugate. E sa, koumsi dire, we multiply by 1. Ok? E lerla, li vinn 5, parski anba li pou vinn 1 minus 4i square. 1 minus 4i square, li pou vinn 1 plus 4, li vinn 5, ek 5 ek 5 pou koupe. Ok? From the numerator and the denominator, li pou vanishes. Ok? 5 will vanish. E isi, mo ena a minus 2ai, savedir sa a la e minus 2i isi, plus bi, sa bi la, multiply by 1, minus 2i square b, isi pou vinn minus a square minus b square plus 30 plus 10i. E finally, mo gagn a, mo group tou bann real part together, ek tou bann imaginary part together, mo gagn a plus 2b, 2i square b, li vinn minus 2 minus 1 plus 2b. Ok. Minus a square minus b square plus 30, e mo gagn the real part. Real part. E isi, mo pran i, mo put outside, mo gagn minus 2a la. Mo gagn plus b, e mo gagn plus 10. Savedir, si mo equate, which is equal to 0, biensir, parski nou pa bliye lakestion, solve the equation, this function of z is equal to 0. Savedir, sa se 0 plus 0i. Savedir, the real part is equal to 0, the imaginary part also is equal to 0, is equal to 0, pardon. Savedir, when the real part is equal to 0, a plus 2b minus a square minus b square plus 30 est égal à 0. Mo apel sa ekwasion 1. E when the imaginary part is equal to 0, minus 2a plus b plus 10 is equal to 0, mo apel sa ekwasion 2. E mo manipil ekwasion 2 pou mo gagn b in terms of a, b is equal to 2a minus 10, mo apel li ekwasion 3. E lerla mo dir replacing results of equation 3 in equation 1, savedir mo pran sa, mo substitute b is equal to 2a minus 10 in equation 1. E finally, mo pou gagn a plus 2b, 2a, 2 times 2a minus 10 minus a square, minus, e isi, mo ena b square. Savedir b square, se 2a minus 10 to the square, savedir vinn 4a square minus twice the product of, savedir twice, savedir minus 20a, minus 40a, plus 100, plus 100, plus 30. E kan mo apply minus, li pou vinn minus 4a square plus 40a minus 100 plus 30. E finally, mo gagn minus 4a square minus a square, mo gagn minus 5a square. A plus 4a vinn 5a, 5a plus 40a, mo gagn 45a, minus 100 plus 30 minus 70 minus 20, mo gagn minus 90 est égal à 0. Mo divide by minus 5, mo gagn a square minus 9a plus 18 est égal à 0, which can easily be factorized. A minus 3 times a minus 6 est égal à 0. E la, mo ena zis pou ranplase, when a is equal to 3, b is equal to 2a minus 10. 2 fwa 3 retir 10, vinn mwin 4. When a is equal to 6, b is equal to 2. 2 fwa 6, 2 fwa 6, e mwin 10 vinn 2. E la, mo kapav dir the roots of the equation. E sa whole equation la, z se 3 minus 4i, or z is equal to 6 plus 2i. E sa, se bann repons de sa kestion. Eski nou ena ankor kiksoz dan sa kestion la? Non. Nou gagn 5 pwin. Ase long. Nou fer erer, nou perdi pwin, biensir. Deziem kestion est de mai juin 2023 e papie 3, version 1. The polynomial x cubed plus 5x squared plus 31x plus 75 is denoted by p of x. Premie parti lakestion, de pwin kado. Show that x plus 3 is a factor of px. We use the factor theorem directly. Savedir, si x plus 3 is a factor of px, p of minus 3 should be equal to 0. We verify. Minus 3 to the cube, x cube, plus 5 times x square, plus 31 times x plus 75. Finally, mo gagn minus 27 plus 45, 5 fwa 9, 5 fwa 9 fer 45, wi. 31 fwa mwin 3 vinn mwin 93, plis 75, e kan nou azout tousala, nou gagn 0. E si li 0, savedir x plus 3 is a factor of px indeed. Deziem parti lakestion. Savedir sa se de pwin kado, hein. Show that z is equal to minus 1 plus 2 root de 6i, the root of pz is equal to 0. Now, pz, savedir mo ranplas x par z e pou montre ke se enn complex polynomial. E nou osi kone ke z plus 3 is a factor of pz. To find the remaining factors, nou ena plizier metod. Nou kapav dir let z plus 3 multiply by az square plus bz plus c, lerla nou multiply, ou we compare coefficient, et cetera. E mwa, mo prefer servi long division. E long division, se enn metod sir. Ok? Savedir, mo pran z cube plus 5z square plus 31z plus 75 divided by z plus 3. E finally, isi, savedir, pou mo gagn z cube, mo bizin multiply by z square. Z square times z, mo gagn z cube, z square times 3, mo gagn 3z square, mo minus, mo gagn 2z square isi, mo bizin multiply by, biensir, 2z square, 31z, 75. E 2z square, 31z plus 75, e mo bizin multiply by 2z pou mo gagn 2z square, mo gagn 2z square isi, plus 6z, e pa plus 75, pa kapav ena plus 75 la. Sa se enn mistake. Ok? E finally, mo gagn 31 retir 6 isi, isi pou elimine, biensir. Isi, 31 retir 6, mo gagn 25z plus 75, 75 minus 0. E finally, I put 25 here. 25 times z, mo gagn 25z. E 25 times 3, mo gagn 75. And finally, 25z plus 75 minus 25z plus 75, mo gagn 0. Confirm ki z plus 3 is indeed a factor of z cube plus 5z square plus 31z plus 75. And the remaining quadratic factor in z is z square plus 2z plus 25. So either z plus 3 is equal to 0, z is equal to minus 3 is a root of 2z est égal à 0, or z square plus 2z plus 25 est égal à 0. We can use the quadratic formula. Me mwa, mo kontan servi completing the square. Li osi fasil. Savedir, mo complete z square plus 2z, mo complete the square. Savedir, mo fer z square plus 2z plus 1. Sa se enn perfect square. Parski mo plus 1, mo retir 1, parski fer li vinn 0, plus 24 is equal to 0. Sa vinn z plus 1 to the square. E isi, vinn plus 24 est égal à 0. Savedir z plus 1 to the square est égal à minus 24, z plus 1 is equal to plus or minus root de minus 24. Z is equal to minus 1 plus or minus root de minus 24, e minus 24, se 4 times 6 times minus 1, e root de 4, se 2. Root de 6, nou les li a linterier de square root function, e root de minus 1, se i. Li vinn minus 1, minus de 1, ekrir li bien, minus de 1, plus or minus 2 root de 6i. E mo ena de root, biensir, complex conjugate, z is equal to minus 1 plus 2 root de 6i is a root of pz est égal à 0. E sa ki nou dir mwa prouv. Dir mwa prouv sa e mo prouv. E apre, hence, find the complex numbers which are the root of pz square is equal to 0. Bon, dabor, this is pz. Ok? Epi nou factorize pz. We have the roots now. Nou dir z plus 3, z minus z1, z minus z1 conjugate, where z1 is equal to minus 1 plus 2 root de 6i. Ok? Mo pa anvi ekrir sa minus 1 la, isi ek isi. Now, pz square, savedir mo ranplas z par z square. Atansion, kouma mo bizin square sa bann zafer la? Non. Non, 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 pa li sa. Mo ranplas z square, z par z square, savedir z square plus 3, z square minus z1, z square minus z1 conjugate. Se enn polynomial of order 6. Quadratic, mo pou gagn two roots. E lot la, kouma nou apel cubic, three roots, quartic, four roots, e order 5, five roots, savedir z to the power of 5, e z to the power of 6, se six roots. E nou trouve ki ena z to the power of 6 la, z square times z square times z square, se z to the power of 6, se polynomial of the order of 6, e mo bizin ena six root. Bon, premie, nou dir ke z square plus 3 kapav et egal a 0, e z est égal à plus or minus root de 3i. This is the first and second root. Mo fini gagn de la, mo gagn pe pwin, mo bizin rod sa kat la. Deziem, z square minus z1 est égal à 0, z square est égal à z1, oubien z est égal à root de z1. Ok. E la, nou bizin trouv the square root. Nou dir let z is equal to x plus iy, x plus iy to the square est égal à x plus iy to the square est égal à z1. Depi sa ekwasion la, hein? But z1 is equal to minus 1 plus 2 root 6i. Ok? E finally, mo gagn x, x plus iy, mo gagn x square plus y square, the real part, and i times 2xy, the imaginary part, is equal to minus 1 plus 2 root de 6i. Mo gagn x square minus y square is equal to 1. Minus 1, pardon, minus 1. X square minus y square is equal to minus 1. And 2xy is equal to 2 root de 6. Y est égal à root de 6 over x. 2 pou eliminate. E lerla, mo pran sa, mo move sa back here. Mo ranplas y by root de 6 over x. Finally, mo gagn x square minus 6 over x square is equal to minus 1. Mo gagn x4 minus 6 is equal to minus x square. Mo gagn x4 plus x square minus 6 est égal à 0. Ok? E sa se enn quadratic in x square. E mo factorize easily. E minus 6 e factor 2 and 3, savedir 3 pou pozitif, 2 pou negatif, savedir x square minus 2, x square plus 3. Savedir, li pou vinn x square, x4 plus 3x square minus 2x square, li vinn x square, e pou minus 6. Savedir x square is equal to 2, or x square is equal to minus 3. E x is equal to plus or minus root 2, or x is equal to root de minus 3, which is complex and is rejected as x is real. Imazine bien ke if z is equal to x plus iy, eski li dir mwa kiksoz par la? Li pa mansione, me si z est égal à x plus iy, x and y are real values. They are not complex values. Okay? The Cartesian representation of a complex number, x plus iy, e they are x and y are real value. Sinon, kouma nou pou reprezant sa lor Argand diagram? Li pa make sense. Okay? If x and y are complex themselves. Bon. Mintnan, nou ariv la, rejected, savedir when x is equal to root de 2, y is equal to root de 6 over x, mo gagn root de 3. When x is equal to minus root de 2, y is equal to root de 6 over minus root de 3, minus root de 2, mo gagn minus root de 3. Finally, mo gagn the third and fourth root of the equation is equal to root de 2 plus i root de 3 and minus root de 2 minus i root de 3. Ok? E zot trouve ke the square root of a number is a negative of the number. Or, enfin, the two square root are negative or negation of each other. Ok? Si mo met enn minus la, mo fini gagn sa deziem la. Sa ki mo pe fer zot konpran. Mo negate one square root, mo fini gagn lot square root. Ok, mo gagn the third and fourth root, mo fini gagn pwin ankor, mo bizin the fifth and sixth root. Trwazieman, z square minus z1 conjugate est égal à 0. Z square is equal to minus 1, taler ti plus, minus 2 root de 6i. E touzour, let z is equal to x plus iy, where x and y are real value. E finally, mo gagn preske lamem soz isi. X square minus y square plus i 2xy minus 1 minus, isi selman sa ki sanze la, minus 2 root de 6i. Savedir x square minus y square is equal to minus 1, res parey. 2xy is equal to minus 2 root de 6, y is equal to minus root de 6 over x. E la, si mo ranplas sa here, the negative sign will vanish, parski y square, negative square vinn pozitif. Ok? We obtain the same equation as in the previous case, that is x square plus x square, x4 plus x square minus 6. Mo gagn x is equal to plus or minus root 2 parey. Sinpleman, when x is equal to plus root 2, taler la y ti plus root 3, aster la y vinn minus root 3. E when x is equal to minus root 2, y is equal to root de 3, minus root de 6 over x. E the fifth and sixth roots of the equation are z is equal to root de 2 minus i root de 3, e z is equal to minus root de 2 plus i root de 3. E touzour, zot trouve bann square root sa, e they are negation of each other. Ok. Mai, juin 2023, papie 3, Version 2. A complex number 2 plus yi is denoted by a, where y is a real number and y is less than 0. Li donn nou bann kontrint la, hein. Li dir nou, bon, y is a real number, sa li normal, but li dir nou enn kontrint, y less than 0. E nou pou bizin servi sa. It is given that f of a is equal to a cube minus a square minus 2a. Find a simplified expression for f of a in terms of y. Bon, la, nou ti kapav ranplas sa direkteman ladan. Ok, nou ranplas sa direkteman ladan e nou simplify. Me li vinn inpe anbrouye. Ok? E li kapav fatig ou e ou kapav fer erer fasilman. La, seki mo'nn fer, mwa, mo'nn dir let a. Non, li dir, given that a is equal to 2 plus iy. Savedir 2a est égal à 4 plus i 2y. A square, se 2 plus iy times 2 plus iy. Lot kote, mwa, mo kontan met mo i par devan. Ok? It is the same. Multiplication is commutative. E mo pou gagn 4 minus y square plus 4iy. And a cube is equal to a times a square, savedir mo pran sa, mo multiply by this one. 2 plus iy times 4 minus y square plus 4iy. Finally, mo gagn 2 fwa 4, mo gagn 8. 2 fwa mwin y o kare, mo gagn mwin 2y o kare. 2 fwa 4iy, mo gagn 8iy. 4 times iy, mo gagn 4iy. Minus y square times iy, mo gagn minus iy cube. 4iy times iy, mo gagn 4i square y square. Finally, mo gagn 8 minus 6y square, parski 4i square, li vinn 4 times minus 1, minus 4y square. Mo gagn 8 minus 6y square, minus 2 minus 4 vinn minus 6, and this is the real part. Ok? E mo pran i as a common factor, mo pou gagn 8y plus 4y vinn 12y minus y cube. Therefore, f of a, f of a, li dir nou a cube minus a square minus 2a. E get kouma mo'nn fer li, mwa, pou, kouma dir, pou mo pa fer sa bann erer la, bann erer sinp ki mwa mo kapav fer, hein. Mwa, personelman, fasilman mo fer bann erer la, hein. Si mo pran tou, mo azout tou, mo rod kalkil tou dan latet, et cetera, li fasil ki mo fer erer. Ok. A cube, mo ekrir li la. So, real part, tousala, se real part. And isi, mo met bann imaginary part. 8 minus 6y square plus i times 12y minus y cube minus, an bracket, a square, e mo met so real part la, 4 minus y square plus i 4y, 4 minus y square plus i 4y, e minus de 2a, 2a se 4 plus i 2y. E la, mo retire vertically. 8 minus 4 minus 4 vinn 0. Minus 6 minus 2 minus y plus 1 vinn minus 5y square. I res common. 12 minus 4 minus 2 minus 6 vinn 6y. Minus y cube minus 0 vinn minus y cube. E mo gagn larepons. E se sa larepons, hein. Minus 5y square plus i into 6y minus y cube. Si mo ti met tou lor enn sel lalinn, mo vini, hein, mo rode, li pa tro fasil. Li pa tro fasil, parski mo pou bizin al rod real part, mo bizin rod imaginary part. Alor, si mo fini group li, li vinn fasil. Bon, deuxième partie de la question. Given that real part of f of a, this is f of a, is equal to minus 20, find argument of a. Bon, real part of f of a, se minus 20. Savedir minus 5y square is equal to minus 20, y square is equal to 4. If y square is equal to 4, y is equal to plus or minus 2. But the positive sign eliminated as y less than 0. Inn mansione lao. Y less than 0. Savedir y is equal to minus 2 only. Enn A is equal to 2 plus, enn A is equal to 2 plus IY. Ok? Savedir 2 minus 2I. Bon. Point P, let point P represent, nou ti kapav ekrir li koumsa plito. Donk, let point P represent A in the Argand diagram. Ti bien ekrir la. Point P representing A in the Argand diagram is found in the fourth quadrant, parski 2 minus 2i, sorry, mo'nn bien ekrir, mo pe rod korize enn zafer ki deza bon. Ok, savedir fourth, se first, second, third, fourth, fourth quadrant. E angle is negative, and angle is acute. Acute and negative. E ki li dir mwa trouve, li dir mwa trouv argument de A. E A, se sa. Enn argument de A, se tan inverse de minus de 2 over 2, e li vinn, bon, pi by 4, e la, li minus pi by 4. Tan inverse de minus 1, se minus pi by 4. E se sa larepons. May, June 2023. Papie 3, version 3. The complex number z is defined by z is equal to 5a minus 2i divided by 3 plus ai, where a is an integer, inportan, tre inportan. Enn kriter sa, it is given that argument de z is equal to minus pi by 4. Find the value of a and hence express z in the form of x plus iy, where x and y are real. Bon, z is equal to 5a minus 2i divided by 3 plus ai. E savedir la, mo fer the denominator on a real number. Ok? Mo eliminate sa complex part la. Mo multiply by its conjugate. Ok? Savedir 9, 9, 3 fwa 3 vinn 9. Ai square minus ai square vinn a plus a square. Mo gagn sa. Isi, mo vinn 5 times a, mo gagn 15a. 5a times minus ai, mo gagn minus 5a square i, minus 2i, mo gagn times 3, mo gagn minus 6i, minus 2i times minus ai, mo gagn minus plus 2ai square, plus 2ai square. Finally, plus 2ai square vinn minus 2a, parski i square se minus 1, e i square est égal à minus 1. Savedir 15a minus 2a, mo gagn 13a, minus i into 5a square minus, non, pa minus, plus de 6. Parski isi se minus, mo retir minus andeor, vinn plus de 6 divided by 9 plus a square. Finally, z is equal to 13a divided by 9 plus a square minus i into 5a square plus 6 divided by 9 plus a square. Find the value of a. Bon, nou express it in terms of x plus iy, but in terms of a, which is unknown, nou bizin trouv the value of a. It is also given that argument de z is equal to pi by 4. So, still, nou fini kone ke z lies in the fourth quadrant of the Argand diagram, e tan inverse de imaginary de z divided by real de z is equal to minus pi by 4. Bon, tan inverse de minus 5a square plus 6 divided by 13a, parski the denominator will cancel, but because they are the same. Okay, is equal to minus pi by 4. And tan de tan inverse vinn, savedir mo eliminn sa, tan de tan inverse vinn minus 5a square plus 6 divided by 13a is equal to tan de minus pi by 4, which is equal to minus 1. Aster minus minus elimine, 5a square plus 6 is equal to 13a, 5a square minus 13a plus 6 is equal to 0, and using the quadratic formula, mo gagn a is equal to 13, b square, non, minus b, pardon, 13, plus or minus root de b square, 13 to the square, se 169, minus 4ac, 4 times 5 vinn 20, 20 times 6 vinn 120, root de 169 retire 120, divided by 2a, 2 fwa 5 vinn 10. E sa se 169 retire 120 vinn 49, root de 49 se 7, 13 plis ou mwins 7 divize par 10, which is equal to 2. 13 plis 7 divize par 10 vinn 20, sir 10 vinn 2, oubien 13 sir 7 divize par 10 vinn 6 sir 10, vinn 3 sir 5, 3 sir 5, wi, ok. Me selman, sa pou elimine parski li dir nou ke a is an integer. Li dir nou la ke a is an integer, therefore, a is equal to 2 only. Ok? E la, mo ranplas dan z. Z est égal à, savedir mo ena sa, mo ranplas a is equal to 2 ladan. 13 fwa 2, 26, divize par 9 plis 4, e fer 13, 26 divize par 13 vinn 2. Isi, 5 fwa 4 fer 20, plis 6 fer 26, touzour divize par 13, li vinn 2, li vinn 2 minus 2i. 2 minus 2i. E nou trouve ke it is found in the fourth quadrant and the argument is tan inverse de minus 1. Minus 2 divided by 2 vinn minus 1, which is equal to minus de pi by 4. Bon, deziem parti de la mem kestion. Express z cube in the form of r e to the power of i de theta, where r greater than 0 and theta lies between minus pi and less than pi. Give the simplified exact values of r and theta. Bon, z is equal to 2 minus i. Nou kone. Nou trouve. Argument de z, se minus pi by 4. Sa osi nou kone. Modulus de z, sa nou pa kone, nou kalkil li la, li 2 to the square plus 2 to the square under root, root de 8, li vinn 2 root de 2. 2 root 2. The exponential form of z is r, the modulus of z, e à la puissance de argument de z times i. Savedir 2 root de 2 times e à la puissance de minus pi by 4 times i. And z cube. E nou apply simple law of indices. Powers. Savedir the whole to the cube, nou gagn 2 root de 2 to the cube, multiply by e à la puissance de retire 3. Nou multiply by sa power la by 3, retire 3 pi by 4i. Nou fini gagn sa. Bon, aster la, sa 3 la, la, mo kapav fer li vinn 2 to the cube, mo gagn 8. E la, root 2 to the cube, e e à la puissance de négatif 3 sur 4i. Se root 2 to the cube, se root 2 fwa root 2 fwa root 2. Root 2 fwa root 2 vinn 2. Ok? E 2 fwa 8 vinn 16. Li vinn 16 e root 2 reste 16 root 2, e à la puissance de retire 3 sur 4i. Ok? E savedir r is equal to 16 root de 2, and theta is equal to minus 3 pi by 4. Bon, oktob, novam 2022. 2022. E mo krwar se la dernie kestion. Mo pa'nn fer tro boukou kestion parski tou bann kestion la, e li preske parey. Me bann kestion la, li ase sinp. Se selman bizin res vizilan e bizin konn bann simple, kouma nou apel sa la? Manipulation of complex number. Nou bizin konn nou Euler's formula. E ziska ler mo pankor trouv enn kestion de locus, me kapav pou ena dan lefitir. E mo finn explik locus dan lavideo presedan, alor pa bizin gagn traka. Ok? E la, nou kontigne avek dernie kestion. The complex numbers u and w are defined by u is equal to, pa tro trouve. E sa, se enn lot problem, hein. Si zot vizion pa bon, e pou gagn problem. Bon, mwa, a mon epok, kan mo ti zenn, mo vizion ti bon. Mintnan, mo vizion pa bon parski, bon, petet lekran ou sa, avek laz, vizion pe koumans deteriore, ok, e mo oblize met linet. Me la osi, net la pa tro bon. La osi, parfwa mo gagn bann problem e parfwa mo pa trouv minus, et cetera. E lerla mo fer erer. Ok. U is equal to 2e to the power of 1 over 4 pi i, and W is equal to 3e to the power of 1 over 3 pi i. Find U square over W, giving your answer in the form of RE to the power of i dot theta, where R greater than 0 and theta lies between minus pi and pi. Give the exact values of R and theta. Bon, U square, nou square U, kouma nou ti fer pou, mo bliye pou ki nou ti fer la. E pou Z isi, savedir nou square U, same way. Ok? Nou put the whole thing to the square, savedir sa, tou la, pou vinn 4, and sa parti la, the power will be multiplied by 2, li pou vinn 2 over 4, vinn pi by 2 i. And U square over W square, U square, mo fini gagne 4e to the power of pi i by 2. W, pa W square, divide by W. W, se 3e to the power of pi i by 3. Bon, e aster la, by the law of indices, e nou bizin pran the power, nou pas same base, enn divide by lot, nou pran the power, nou pou retire. 4 by 3 pou res parey. Half minus one third, se 1 over 6. Ok? E mo pou gagn pi i divided by 6. R is equal to 4 over 3 and theta is equal to pi over 6. Samem ki dimann nou la? Samem ki dimann. Ok, in this form. Maintenant, state the least positive integer n such that, pardon, such that both imaginary de Wn, W to the power of n is equal to 0, and real value de W to the power of n greater than 0. Bon, W is equal to 3e à la puissance de pi i divided by 3. W to the power of n is equal to 3n e à la puissance de n pi i by 3. Okay, and now we use the famous Euler's formula. Ok? Savedir sa, li vinn cos pi by 3n plus i sin pi by 3n. Bon, pou ke imaginary de, nou bliye sa, sa se enn factor, real factor. Savedir, real factor multiply by real, li pou vinn real, real factor multiply by imaginary, pou vinn imaginary. Di moman ki mo konpran sa, mo konpran sa de la, ok, mo konn bann valer sa de la, li sifizan, mo pa bizin konn sa. Ok. Imaginary de Wn est égal à 0. Kan li pou et égal à 0? Parski sa pa pou et égal à 0, hein. 3 à la puissance de n, zame pou et égal à 0. Ok? Inposib. Fode ke sin pi over 3 times n est égal à 0. Sa li dir mwa. Pou ke real de Wn greater than 0, bien cos de pi n over 3 bizin greater than 0. Si less than 0, parski sa se enn positive number, e li pou less than 0, lerla the real part will be less than 0. Ok? Me li dir mwa enn zafer, li dir mwa ke the least positive integer n. Ok? Savedir n pa kapav et égal à 0. That is the first criteria. Li dir nou least positive integer. Savedir li kapav 1, li kapav 2, li kapav 3, li kapav 4, li kapav 5, li kapav 6. Me li pa kapav et égal à 0. Ok? E mintnan, pou ke sin de pi over 3n est égal à 0, e parski si nou get the sine curve, nou get the sine curve, li koumsa. 0, pi, 2 pi, e pou revinn 0 a 3 pi, li ale mem koumsa. Enn factor de pi. Ok? E pou ki sa vinn pi? Kan n est égal à 1, 2, inposib li vinn pi. Kan n est égal à 3, wi, li vinn pi. Kan n est égal à 6, li pou vinn pi. E kan n est égal à 9, li ale mem koumsa. Kan n, bann factors of 3, li pou vinn pi. Ok? E nou verifie la, when n is equal to 3, sin de pi est égal à 0. Bon, cos mintnan. Cos li koumsa. Ok? E cos de pi la, minus 1. Cos de 2 pi, li vinn 1. Sa se 2 pi, sa se pi, sa se 0. Ok, 0 nou eliminn li, biensir, nou pa interese ar li, parski nou least positive integer, me cos de pi, se negative 1, ok, e li pa pou respekte sa zafer real de wn greater than 0. Not respected, not satisfied, savedir n pa kapav et egal a 3. Kan n est égal à 6, sin de 2 pi est égal à 0. Nou dakor? Cos de 2 pi, parski 6 divize par 3, se 2 pi, cos de 2 pi est égal à 1. Ok? Savedir real de wn greater than 0, li respected. Ok? And the least value of n for imaginary de wn est égal à 0 and real de wn greater than 0 is 6. That is the least positive integer. E se sa larepons. Ok? Eski mo ena ankor kiksoz? Mo pena. Mo pena. Bon, la, e mo pou stop the share, mo aret le partaz. E mo espere zot inn konpran. E sa sapit la, anfin, sa video la, li terminn sa playlist la. Terminn le playlist, savedir mo pa pou fer ankor teori lor A-level pure mathematics, le playlist an kreol, parski le syllabus inn termine. Me si bann zelev poz bann kestion, poste bann kestion, e mo reshare screen enn kou, e zot kapav trouv dan mo channel osi, hein. E zot kapav avoy mwa mesaz direkteman lor youtube.com/proflepep, oubien zot kapav avoy mwa mesaz lor Komal ramdass@gmail.com. Zot avoy mwa mesaz lor la. Ok? Me zot poste bann kestion. Ok? E mo pou esey reponn zot, biensir, si mo gagn letan. E dan lamezir di posib, mo pou esey reponn. Ok. Savedir, malgre ki le playlist inn ferme, si zot poz bann kestion, mo pou reponn. Biensir, kouma mo pou reponn sa? Se atraver video, parski si enn zelev vinn poz enn kestion, si kestion la li fasil, mo pou reponn direkteman. Si kestion la li inpe challenging, mo pou fer enn video, mo pou reponn. Koumsa, tou lezelev kapav trouv le kestion e le repons e lezanaliz. Ok? Pou bann lezot papie de A-level Mathematics 9709, savedir mo res Mechanics 1, M1, Statistics 1, S1 and Statistics 2. E mo pou fer sa dan diferan playlist. Ok? E biensir, li pa pou toutswit. E enn tipe pasians, li pran inpe letan pou fer tou sa bann playlist la. Mo deza ena mo travay, mo deza ena le playlist elektroteknik, e bon. E, me selman, parski mo pran enn commitment, e mo pou esey terminn mo commitment, mo pou esey terminn tou sa bann playlist la. Mo espere, omwin M1, S1, mo pou bizin termine avan lezexamen de HSC de set ane si. Ok? E mo espere mo terminn S2 osi. Ok, tou depan mo lenerzi e mo lasante, et cetera. E la, mo pou dir zot orevwar e a la prosenn playlist.